Chinram Au Aw thazaang in pe in a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. Tuini hi December ni 5, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Tidim peng ah ralhrang pawl in mi pakhat an kap that. Tamu ah Pyusawhti pawl in tualsungmi an kap that. Papun pengpi ih November thla sung do-awknak pawl ah ralhrang 16 an thi. Hrilawknak kan tuah ṭheh tikah cun dothlengnak sualtu pawl cu an hmakhua a pit sinsin ding, tiah Min Aung Hlaing in a sim, timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim peng ah ralhrang pawl in mi pakhat an kap that. Chin ramkulh Tidim peng Kennedy tlang nisuahnak lam lamzin pakhat ah kan dung November ni 27 ah khan ralhrang pawl in khualtlawng mawtaw pakhat an rak kah ruangah hriamhma ngah pacang pakhat cu November ni 30 ah a thi, tiah tualsungmi pawl in an sim. Nunnak liamtu Pa Ngo Vung cu Tidim peng Buan khuami a si ih midang pahnih thawn an khua in Kalemyo lam pan in an feh. Kennedy Lankhuai ihsin Tuisau, Pingpi, Khaikham lamzin in an feh ih Tuisau khua an thlen hlan lamzin ih an feh lai ah ralhrang pawl in an rak kap. Meithal puak awn an theih ruangah mawtaw hnuai ah an rilh cih nain Pa Ngo Vung cu zun thawh ding ih hong din zawng ah vei thum an rak kap ngah. Cutiin hriamhma besia tuk a ngah. Hi thil a can hi November ni 27 sun hnu nazi 2 hrawng a si. Cerek pakhat in a el ruh a ngah ih a hnuai lam a cang thei nawn lo. A pum khalah cerek in a ngah nain Tuisau khua an thlen hnu lawngah an thei fang. Kannih cu mipi menmen kan si. Khualtlawng veivak kan si tiin kan auh ciamco ruangah meithal kah an cawl fang. Bomnak khal kan dil rero nain zohman an hong suak duh lo. Cutiin Tuisau khua kan thlen cun zanlam nazi 5 a ti. Khuasung siamah cun si in hnihsak ih sizungpi pan in fial nain driver feh ngam nawn lo. Curuangah Tuisau khua ah zan khat kan riak. Kalemyo ihsin in hong hmuaktu ding pawlkom pakhat thawn kan biak aw ngah ih Tuisau khua ihsin zinglam nazi 8 hrawng in kan suak. Kali kan thlen tikah Khaikham palik kem ah zianghman sim ta loin bulpak sizung kan pan cih hngal ih an rak tuamhlawm ngam lo. Cutawk ihsin Kalemyo Pitu sizung kan panpi ih Khaikham palik kem nan sim ta ṭul in ti ruangah Khaikham kan hong feh sal ih report kan hong pe. Sizung kan thlen sal cu zanlam nazi 5 hrawng a si. Cutiin an tuamhlawm rero nain November ni 30 ah in liamsan. A ruang hi cu December ni 1 ah khan a maisuah semnak Buan khua ah kan hon phur. Thuhla phunphun ruangah Tuisau khua ah zan khat kan riak lala ih December ni 2 lawngah an khua kan thlenpi thei, tiah buaipitu mi pakhat cun a sim. Hi thil a thlen ṭum hi thil mak zet a si. PDF Zoland paralṭha pawl in Tidim khuapi luhnak ih umhmun khuar ralhrang pawl an kah ni a si. Cun Zawngkong khalah an kap aw. Tualsung hriamkai pawl hi Kennedy tlang lam ih an um lo laifang a si. Ralhrang pawl lawng an um ih hmun tinah mi an bawh. Cutikah mi tam sawn in kan thei lo ih tu vekin vansiat tong an si, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Tu khalah ralhrang pawl cu Kennedy tlang nisuahnak lam Tuisau khua tlun ih um Muksau ram ah ṭanhmun khuar in an um ih khualtlawng veivak mawtaw pawl tangka an khong ringring, tiah tualsungmi pawl in an sim. Tamu ah Pyusawhti pawl in tualsungmi an kap that. Sakai ramṭhen Tamu khuapi suahsantu raltlan pawl cu ra tlung ding ih ko rerotu Pyusawhti pawl in tualsungmi pakhat loi lo men in an kap that, tiah Tamu ih um pawl in an sim. Kan dung December ni 1 zan ah khan Tamu khuapi sung veng 14nak Chawngnatci vengmi Mangkulet cu lamzin a hlo ruangah zan nazi 8 hrawngah a tlung ih an inn hmai thlen zawngah Pyusawhti pawl in loi lo men in an rak kap that. Anmah Pyusawhti pawl cun zan sim hnu ih vak a si ruangah khuathim lakah zo a si ti kan thei lo ih kan dingter nain a din duh lo ruangah kan kap that an ti. An kah thatmi khal Pyusawhti pawl thawn nel aw zet an si. December ni 1 zan hi thlacim zan khal a si lo, thlapi a vang keukeu. An theihthiam lonak ding san um lo. Thei keukeu cingin an kah hrimmi a si. Vei thum an kap ih a awm rori ah an kap tlang. A hmun rori ah a thi. Vuinak canser cu December ni 2 ah an tuah, tiah thuhla theitu in a sim. Mangkulet hi Pyusawhti pawl an ṭih ruangah a sungte pawl ral an tlan ṭheh ih amahte lawng inn hngak in a um. Pyusawhti pawl cun inn tlung thluh dingin an ko nain zohman an tlung ngam lo. Tu khalah mi an ko rero lai. Zianghman kan lo ti lo ding tiin thu an tiam aw rero nain anmah lala in loi lo men in mi an kap that. Mi an ko ih an kap that lala fawn, zoha ra tlung ngam ding. Mino pawl tlai cu an ṭih tuk lawlaw, tiah a dang mi pakhat khal in a sim. Tamu ah hin do awknak a um lo nain Pyusawhti pawl an sual tuk ih lamzin sukso mipi pawl le mino pawl an kai. Luarkai tukin tangka an cawh. Loi lo men ih mi an thah rero ruangah mipi pawl khal sahimnak ruatin zohman an tlung ngam lo. Kan dung khalah Tamu ih ra tlung duak kum 50 mi Kuki nunau pakhat khal Chawngnetci veng ih umhmun khuar Pyusawhti pawl in loi lo men in an kap that zo. Kan dung November ni 16 ah khan Chawngnetci veng ah Pyusawhti pawl in tualsungmi pawl meeting an ko ih raltlan pawl cu 2026 kum January thla sungah nan ra tlung thluh ding. Nan tlung lo asile rammi sinak titawpsak nan si ding tiin meeting kaitu pawl an rak hro, tiah tualsungmi pawl in an sim. Papun pengpi ih November thla sung do awknak pawl ah ralhrang 16 an thi. Karen ramkulh Papun pengpi sung ih November thla sung do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 16 an thi, tiah KNU Hmuhṭaw District in thu an suah. Kan dung thla November ni 1 ihsin November ni 30 tiang KNU Brigade 5 hmunram Papun pengpi sungah ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap commission ralhrang pawl le dothlengnak sualtu paralṭha pawl karlak vei 104 kah-awknak suak. Cuih do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 16 an thi ih minung 105 in hriamhma an tuar. Ralhrang thi pawl ah ralbawi pawl khal an tel ih hriamhma ngah pawl khal ah captain pakhat tel in ralbawi tam zet an tel. Cuih tlunah ralhrang pawl in Papun pengpi sung mipi umnak khuate pawl cu drone hmangin vei sarih, raldonak jet fighter hmangin vei 15 le 120 mm hriamhreipi hmangin vei 23 an kah ruangah mipi menmen mi pathum in hriamhma an ngah. Cuvek thotho in kan dung October thla sung khalah Papun pengpi sungah dothlengnak sualtu KNLA ṭangrual pawl le thuneihnak latu ralhrang pawl karlak vei 121 kah-awknak suak ih ralhrang lam ihsin ralbawipi cang battalion hotu pakhat le captain pakhat tel in minung 34 an thi ih minung 78 in hriamhma an ngah. Cun ralhrang commission ih department zung pakhat khal an siatsuah thei, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hrilawknak kan tuah ṭheh tikah cun dothlengnak sualtu pawl cu an hmakhua a pit sinsin ding, tiah Min Aung Hlaing in a sim. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing cun thuneihnak an lonnak kum 5 zikte rei hnu ih an tuah tummi rampi hrilawknak cu an tuahsuak thei ih an ṭheh tikah cun dothlengnak sualtu pawl cu an hmakhua a pit sinsin ding, tiah a kuthnuai pawl hnenah a sim. Tini sun December ni 3 ah khan Manli ramṭhen Pin U Lun khuapi ralbawi tlawng ih an tuahmi a ṭum 67nak ralbawi training ṭheh pawl lawmluhnak program an hmannak ah ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing in thutawi simnak a nei ih atu vekin a kuthnuai pawl hnenah a sim haimi a si. Min Aung Hlaing cun ram mipi pawl in an duhthlannak ih an hril tinmi cozah thar a din tikah cun tui anmah do rero ih dothlengnak sualtu pawl cu an hmakhua a pit vivo ding. Hmailam caan hrangah din khuasuah dan ding an harsat vivo ding. Curuangah hrilawknak tuah thei lo dingin in hnaihnok rero an si. A rei hlanah hrilawknak cu kan tuah ding ih kan tuahsuak thei a si ahcun tui in do rerotu pawl cu umnak hman an nei nawn lo ding. Kannih cun in dodaltu pawl cu an cangvaihnak kan kham vivo ding ih hrilawknak tuah thei tengteng ding khalin kan ralkap pawl in mipi pawl thawn kut kai aw in hma nan lak sinsin a ṭul. Cun PDF pawl le ralthuam kai pawl in federal democracy nan duh ve ngaingai asile kan tumtahmi a bang aw ih kan hnenah in ra kom sawn uh, tiah Min Aung Hlaing cun a sim. Cuih tlunah rambuai phuahhlam in NCA hminkhentu tlangpar hriamkai pawl khal in an thutiam an pahbal ih remdaihnak an hnaihnok. Kannih ralkap cun kan rampi hrangah a thupitnak in kan tel vivo ding ih remdaihnak nan duh ngaingai asile a cang thei lomi in dil loin a cang thei sawnmi in dil sawn uh, tiah Min Aung Hlaing cun a sim bet. Ralkap commission pawl in tuah an tummi rampi hrilawknak thawn pehpar aw in dothlengnak sualtu pawl cun hrilawknak lem men a si ih ramkhel ihsin an talsuah thei dan ding an polnak men a si. Curuangah mipi pawl le dothlengnak sualtu pawl lawng si loin UN le leitlunpi khal in hi hrilawknak lem cu kan dokalh tengteng a ṭul, tiah thusuah an tuah rero zo. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.